Sisimiut. Nunatsinni oqartussat nalunaarsugaataat malillugit coronavirusimik tuniluuffiunerpaavoq. Coronavirusimik napparsimanerluni misissuivik Sisimiut Katersortarfiani ullumi ammarneqarpoq. Tassa utaqqisorpassuupput, maannakkut utaqqisut ikiliartuaarusaarput taamaattumillu aallartilluartoq oqartoqarsinnaavoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta aasaanerani Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommuniani coronavirusimik tunillatseqqasut ualeq manna 34-upput. Coronavirusilu Sisimiuni tuniluummat coronavirusimut misissuivik Sisimiuni ualeq manna ammarneqarpoq. Innuttaasunillu atorluarneqalereerpoq. Coronavirusimik napparsimanerluni misissuivik Sisimiuni ualeq manna ammarneqarpoq. Qeqqata Kommunia kiisilu Peqqinnissaqarfik Qeqqa suleqatigiillutik katersortarfik misissuisarfittut atulersippaat. Innuttaasullu pisariaqartilluinnarsimagaat malunnarpoq assinimi takuneqarsinnaavoq nalunaaqutaq ataasinngunngitsoq innuttaasut tunileriissaallutik utaqqilereersimasut. Qeqqata Kommunianiillu naatsorsuutigaat una sapaatip akunnera Sisimiuni katersortarfik misissuisarfittut atorneqarnissaa. Qeqqata Kommuniani pisortaaneq nalunaaqutaq pingasut missaani ima oqarpoq. Tassa utaqqisorpassuupput, maannakkut utaqqisut ikiliartuaarusaarput taamaattumillu aallartilluartoq oqartoqarsinnaavoq naatsorsuutigaarput unnuk arfineq-pingasut tungaanut ingerlassasut. Tassa arfinillit suleqataapput aamma amerlinikuugatta massakkut amerlineqarput paasinarsimmat atortut ikippallaartut atorneqarsimasut taamaattumillu massakkut atortunik registreriisut amerlatsinnerisugut sukkatsipput aallaqqaammut tigusinnaasaat killeqaraluarami. Innuttaasut qanoq tiguaat? Tassa soorunalimi paasinartumik kissaatigigaluarpaat taamatut testerisarfiit amerlanerunissaat kisianni tassa kommuniminngaanniit taanna neqeroorutiginikuuarput peqqinnissaqarfillu maanna suleqatigiilluta aallartippugut amerlanerpaamik testerinissaa taanna isumagisussanngorlugu. Tassa naatsorsuutigaarput una sapaatip akunnera naallugu ingerlajumaarluta taava takujumaarparput peqqinnissaqarfik peqatigalugu nalilersorlugu qanoq pisariaqartitsineq innersoq. Avannaata Kommuniani aamma Kommune Kujallermi coronavirusimik napparsimasutut nalunaarsorneqarsimasut tamarmik peqqissisimasut corona.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi covid-19-imik tunillatseqqasutut nalunaarsorneqartut sulilu peqqissisutut nalunaarsorneqanngitsut ualeq manna arfineq-marluupput. Sisimiuni covid-19-ip tunillaassuunnerata kinguneranik illoqarfimmi meeqqat atuarfiini marluusuni, tassa Minngortuunnguup Atuarfiani aamma Nalunnguarfiup Atuarfiani, ukiup atuarfiusup aallartinnissaa sapaatip akunneranik kinguartinneqarpoq. Taamatuttaaq Majoriami atuartut aamma atualernissaat sapaatip akunneranik kinguartinneqarpoq. Sisimiunilu meeraaqqerivik Nuka, meeqqeriviit Naja Aleqa, Ungaannguaq Kanaartarlu matoqqatinneqareerlutik aqagumiit pisariaqartitsisunut ammassapput. Ima paasillugu angajoqqaat suliffeqarfinni inuiaqatigiinnut pingaarutilinni suliffeqartut aammalu sulisut taamatut atorfeqartut meeqqap meeqqerivigisaani paarsitinnissaannut periarfissinneqarput. Aammalu meeqqat covid-19-imik ersiuteqanngitsut meeqqeriviliaanneqarsinnaasut Qeqqata Kommunia Facebookimi taama nalunaaruteqarpoq. Tallimanngormat ilanngutassiatsinnut naqqiissuteqalaassaagut. Ukioq imaaleriiginnartoq ukiup naanissaanut Kommune Kujalleq 17,5 millioner koruuninik amigartooruteqalereersimasoq pillugu tallimanngormat ilanngutassiaqarpugut. Kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Siumumeersut amigartoorutit pillugit kommunalbestyrelsimut nalunaarusiortoqarnissaa piumasaqaatigaat oqaatigaarput. Tamanna eqqunngilaq. Piumasaqaateqartuuppulli kommunalbestyrelsimut ilaasortat marluk Siumumeersut Karen Maria Køgh Frederiksen aamma Margrethe Thorup Andersen. Kommunimi immikkoortortaqarfinni sorlerni amigartoorutit aallaaveqarnersut sukumiisumik qulaajaaffigineqartariaqartut taakkua noqqaassutigaat. Aasianni sapaatip akunnerata siuliani aqunneqarsinnaanngitsumik coronavirusimik tuniluuttoqalersinnaanera aarleqqutigineqaleraluarpoq. Kommune Qeqertalimi coronavirusimik tunillatsissimasut 27-nngoraluarput amerlanerusinnaanerat aarleqqutigineqarluni. Taamaammat taamak pisoqaqqissinnaanera sillimaffiginiarlugu Aasianni coronavirusimut misissuisarfimmik piareersimatittaqalerput. Aasianni aqunneqarsinnaanngitsumik coronavirusimik tuniluuttoqalissagaluarpat coronavirusimut misissuisarfimmik pilersitsissalluni Kommune Qeqertalik piareersimasoq borgmester Ane Hansen oqarpoq. Aqunneqarsinnaanngitsumik tuniluuttoqaleraluarpat tassa ammariaannartut ikiuunissaq piareersimaffigivarput. Kommune Qeqertalimmi coronamik tunillatsissimasut sapaatip akunnerata siuliani 27-nik amerlassuseqaleraluarput. Sulilu amerlanerit tunillatsissimasinnaanerat annilaangassutigineqaleraluarmat meeraaqqerivinnik matusisoqaraluarpoq. Taamaammat misissuisarfimmik piareersimasuuteqarnissaq pisariaqalersimasoq Ane Hansen oqarpoq. Sapaatip akunnera kingulleq malugigatsigu misigalugulu meeqqeriviit marluk matugatsigit, tikkiartortorpassuit ataatsikkut inuit 100, 200 missaanni siuleriiaallutik sivisoorujussuarmik utaqqisut. Aasianni sapaatip akunnerata uuma siuliani coronavirusimik tuniluuttoqalermat coronamik tunillatsissimasinnaanermut misissuisarfimmik angivallaanngitsumik ataasiinnarmillu isertarfilimmik neqerooruteqartoqarpoq. Massakkullu Aasianni peqqinnissaqarfiup illutaata eqqaralaannguani inimik anginerusumik marlunnillu isertarfilimmik Kommune Qeqertalik piareersimatitaqalerpoq. Piareeqqavoq, suu, tassa oqarpata ikiortariaqarpugut tassa sulisullu ammarneqarnissaanut piareeqqavoq. Coronavirusimillu tunillatsittartut ikiliartulernissaat Ane Hansenip neriuutigaa. Nalittunermik ila soorlu karantænertitsigaangatta soorlu suliffippassuarni aamma sunniuteqartarami. Kommune Qeqertalimmi coronamik tunillanneqartut ulloq manna tikillugu katillugit 35-upput, 20-t napparsimajunnaarsimapput, tunillanneqarsimanerlutillu misissortissimasut 1817-iullutik. Covid-19-imut tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut oqaluffimmut iseqqusaanngillat. Ilisisoqassatillugu ilaqutaasut tamakkiisumik akiuussuserneqanngitsut oqaluffimmut iseqqusaannginnerat alianartuusinnaammat oqaluffiit pillugit allatigut aaqqiisoqartariaqaraluartoq Atassummiit isumaqarput. Annernarsinnaagami soorlu ilisisoqarniartoq ilaqutaasut isersinnaanngippata erloqinassaqigami alianartuusinnaagami, taamaammat arlaatigut killilersuutit allaanerit issiaviit uku ungasissusilersorlugit inississorsinnaaneri immaqa orniginarnerusinnaavoq oqaluffiit eqqarsaatigalugit soorlu titarnilersorlugit sumi issiasoqassasoq, sumi issiasoqassanngila. Periarfissat taakku atuutsinneqarsinnaapput, kuisittut, katittut, ingasumik ilisisut eqqarsaatigalugit taamani killiliinersaarnissaq pillugu. Tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut sumiiffinnut tamanit orninneqartartunut soorlu oqaluffinnut iseqqusaannginneranut Naalakkersuisut nalunaarusiaat juulip 31-anit aggustip qulinngata tungaanuugallartumut atuutsinneqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Oqaluffimmut iserniaraanni tamakkiisumik akiuussuserneqarnissamut piumasaqaat pillugu aalajangiisoqalermat Siumut akuersaarsimasoq Siumut siulittaasua Erik Jensen taama nassuiaavoq. Illoqarfinnili nunaqarfinnilu coronavirusimik maanna tuniluuffiunngitsuni killilersuutit soorlu Uummannami nalilersorneqaqqittariaqartartut Siumup siulittaasua oqarpoq. Aalajangigassat annertuut assigiinngitsut tunuliaqutaaffigivagut inuiaqatigiit nualluussuarmik akiuinnissaat siammatsaaliuinissamullu tunuliaqutaanerput tassani takutittarsimavarput. Kisiannili massakkut tuniluunnerup piuffiunnginnerani assersuutigiinnarlugu Uummannakkunni allanilu illoqarfinni nunaqarfinnilu tassani qanoq alloriaqqittoqarsinnaanissaa tassa ammaassiartuaarnermut tunngassuteqartut taakkua eqqartornissaannut aamma uagut Siumuminngaanniit qilanaarpugut. Taamaalilluta soorlu oqaluffinnut allanullu ulluinnarni ornikkusutatsinnut killilersuutit nalilersuiffiginissaat tullinnguuttariaqarpoq. DMI-mit silassamik ilimasaarut tullinnguullugu saqqummiutissavara. Qaanaamiit Nuummut aqagu marlunngornermi sila nuianerussaaq siallertarluni ullup naanerani siallerluni. Tallimat aamma 12 akornanni kialluni kujasimmik aamma kujasik kippasimmik suffarinngikkuni natsimasassaaq. Nuummiit kujasinnerusumit Kujataanilu nuianerussaaq kisianni aamma seqinnilertarluni. 7 aamma 12 akornanni kiassaaq. Tasiilami eqqaanilu sialleqqaassaaq avannat kangasimmik suffarinngikkuni anorsaralluni qulingiluat missaani kiassaaq. Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq 10-it aamma 15-it akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinnilu knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Unnussiorluarisi.